Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon, o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anumang pangyayari sa buhay. Mga Asoy ni Conching, a short story video. Carling, gandamdawan it lalabhan dida kay makadto kita salog. Inanay, adi mahubay pagkadto ha salog kay madalunot. Malapok it dalan. Ayaw hin reklamo dida kon diri ka maglalaba. Kalabok it didto nga mga lalabhan. Palit anay didto kanda Mana Midying hin sabon ngan hin Downy. Ngadto na, ngadto. Maupay, papalita. Papalita hin Downy ngan hin Surf. Pati sabon. Ano, Carling? Singa daw na nga kulang nga 10. Singa kay makumpra ako. Singa. Nay, Hinay Midying nagsiring adto nga napasukot na kuno hiya niya 10 pesos kay makumpra kuno hiya niyan. Ura-ura ini nga Midying, 10 pesos la, dinhi nga turog. Iya, baydi didto, baydi. Carling, kadto. Napahibla man nga babayi ini. Maupay, Nay Midying, adi na an bayad niyo nanay nga 10. Hala, Carling, kadto na kita salog, adi alas 7 na, makukulpan na liwat kita hin panlaba. Dad-a na labahan, dad-a na. Ah, nanay, dadad-on ko na. Agi, hinani na, Duroy. Hala, nanay, madalumdom baya, ti uran. Ari nga sa man nga bata. Ha, adi dada mo tat lalabhan, makakaakos ka, waray kita awas yana. Hala, igbutang na dida it mga lalabhan, Carling, igbutang na. Oo, nanay, oo. Carling, upaya it paglaba, upaya. Agi, hinani, ari nga sa man nga adi tagpupurit kan ate. Panti kay may luhungan nga nga. Jing, ni Jing nga, kay may panampay adi nga mga lalabhan. Ano, nanay? Iya, panampay adi, panampay. Ano ito, Flora, nga in mga moskitero ha ubos? Puro man mga luho. Ano ito, may-ada ngipon nga nakitkit? Ari nga sa man ni nanay, damot nabati. Niyan pag